Azul. Tamdint n Tizi Uzzu i tettwalim akka, tettumɣur, tettumɣur s les quartiers-ines, tettumɣur s imezdaɣ-ines. Mkul aseggas yettɛeddin, ttnulfun-d les quartiers, rennun-d imezdaɣ, ttlalen-d imezdaɣ, d ayen i tt-yeǧǧan tesɛa iɣeblan yemxalafen, ama di la gestion iberdan-ines, ama deg wayen nniḍen, gar-asen aɣbel n tenḍelt n wid yettawḍen leɛfu Rebbi. Akken teẓram, tamdint n Tizi Uzzu tesɛa surtout, tesɛa yiwet n tmeqbert d tameqqrant i d-izgan di Medduḥa, i d-tettwalim akka dakini, meɛna timeqbert akini ur tessaweḍ ara tura ad tawi akk wid yettawḍen leɛfu Rebbi, lketṛa n wid i yettenḍalen i tmeqbert taqdimt, llan kra deg-sen d iẓekwan iqdimen i tteftaḥen bac ad neḍlen leɛbad, surtout lfamilyat, twaculin tiqdimin n Tizi Uzzu. Tura tessaweḍ tmeqbert akini tesɛa aɣbel anda ara neḍlen wiyaḍ, wid i d-yewwḍen, wid i d-yekkren, neɣ i izedɣen tura i Tizi Uzzu. D ayen i yessawḍen ussan akini, nwala imahat ad d-tili tifrat s wakal akini i d-yezgan di tama rrif, ad tezgreḍ kan abrid i tmeqbert n Medduḥa, yella wakal akini i d-yezgan seddaw tmeqbert Imeɣrasen, neɣ timeqbert n ccuhada, d amkan d ameqqran, yeqqim akkenni acḥal n lesnin tura dinna, ad yili taɣiwant waqila tebda lxedma akken ad t-id-theggi, ad neṭṭlen dinna yemdanen, axaṭer dayen teččur tmeqbert n Medduḥa. Nettmenni belli asenfar akini ad issiweḍ, ad ilḥu, bac akkenni ad afen yemdanen anda ara neṭṭlen wid yettawḍen leɛfu Rebbi, ar leḥzen ad rnun aɣbel n wanda ara yenḍel yiwen, ad d-ifk Rebbi liser kan. Donc, normalement, nwala deg umkan-agi bdan kra n leqdicat uheggi n wakal, imahat amkan-akini ad yuɣal, ma yebɣa Rebbi, d timeqbert tajdiṭ ara d-izgan rrif n teqdimt n Medduḥa i yeččuren akka tura. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, surtout mi walaɣ lilla lxedma-yakini. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, tamdint n Tizi Uzzu tura tettumɣur, ilaq-as ad d-yili wayakini, ula di Wad Fali diɣenni, d yiwet temdint tajdiṭ i d-innulfan dinna, imahat ad d-tali yiwet tmeqbert deg umkan-nni, ɛla ḥsab akken i t-id-nnan kra n wid yettabaɛen tamsalt akini, surfet-iyi, ula di tama n Wad Fali, ad d-tili imahat dinna, ad d-tessali tɣiwant, ad d-tessali amkan akken ad neṭṭlen, axaṭer Wad Fali tebɛed nezzeh ɣef temdint n Tizi Uzzu. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ di tṣebḥit akini, ad ken-id-xebbreɣ fell-as. Ncallah kan, dɛut asenfar akini, tmeqbert akini, ad yessiweḍ, ad d-yali akken i t-id-uqmen wid i ibedden ɣur-s, ad ten-iweffeq Rebbi. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ar tufat.